kuno khlainani mane lama kwrwi bini buma buphani. Tam khlainai ba? Na loan nanai, bahai khe loan mannai? Nini chwng Tiprasa rok loan busu mana tong? Chini aukat bo kwrwi 10 lakh 15 lakh loan nanani. Bahai khe su khamola, suwi mangala khamo. Siwi tongo. Hello, bapsong, norok nugwi mankha na, bwskango hinya bo. Belai khairokma singsa, ang baithangno bini nogo thango, borokni nogo ano phone khlaini hinkha borok. Phone khlaini hinmani yagulo ang thangkha. Brihaspatibar dino ang thango. Thangwi nukmani belai, belai kha khamkha. Ang abono uansugo naidi chini borok, chini borok chukya, nogo kwrwi, samung tangwi chanai. Abo hai bororokni nogono belai problem kotor kotor phaio. Tini se bukhuk naidi Bukhruti Debbarma, bo only class 7 o pori tongo, class 7 o. Bini yakung norok nugwi mano. Abo amsuk khairokma singcha wngwi tongkha, kotorma kha phulio. Ang sungkha bini parents rokno, norok bini ebo poila tamo wngmani hinwi. Hingkhe kula hai chikonsa bothrai se wngo hwno. Hingkhe bothrai se wngo hwno kisa torkha, hospital o twlangkha, injection nakha, saline nakha, bithi rok rohorkha doctor. Hingkhe abo bai no hamwi thangnai hinwi doctor sai rohormani bai borok o bithi rok no chalai tonglaikha. Chikonsa ba. Amsuk toran hinwi borok kuno dino uansugwi maya hai se. Hingkhe dire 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 torte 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 tabuk umsuka phaikha. O tor thangmani yagulo bo borok twlangkha hino Assam Makunda rogo twlangkha. Hingkhe Agartala GB a jaga rogo twlangkha. Hai phano Assam Makunda twlangmani yagulo khe borokno sa bo obo cancer wngkha hinwi. Hingkhe cancer wngnani thangkha hingkhe to operation khlaina nangnai. Operation khlai hingkhe to wngya, ba cancer ni bithi rina nangnai. O cancer ni bithi rina thangkha hingkhe no rang lakh lakh taka rang nangnai. Abo borok sawi mano. Phiya borokni kuno jaga kwrwi, nini bui hai rubber bagan kwrwi, nok se chukjakya, aswk khairokma singsa. Tini samung tangkha hingkhe tini no twi chanai. Khwnani bagwi khwna teisa ongkhorwi thangnai samung tangnani, chanani. O obostha o borok tongo. Hingkhe amsuk lakh lakh taka, hajar hajar taka borok treatment khai manai? Khai maya. Hingkhe no obono borok koio je kwbangma chwng o jora nugwi mano. Chini bukhuk Sanjana, romdi cherai chikonsa, Manasri, abo hai khe kwbangma tabuk chwng social media ni bisingo nugwi mano. Chukya chukya bororokni nogo, chwng hai chukya borokni nogono bemar, ruk, suk bebak kotor kotor wngo. Tamo omo hai wng, belai uanao hai se. Belai uanama singsa. Tini baksa ba o rang puisa kwrwini bagwino langma chonani nango. Siwi tongo bono treatment kaham rinani thangkha hingkhe rang nango. Siwi tongo bo kaham treatment mankha hingkhe bo hamwi bachao. Phiyaba chwng mojbur ni bagwi baksa baksa chini Tiprasa ni nogo situtwi phano langma chowai thango baksa. Tamo khe nwng o je uansugwi tongmani jaga thangwi sogwinani amsuk himmot kwrwi, amsuk khomota kwrwi. Tamni bagwi hinkhe nogo chukya. Phaisa mai chanani se buinogo kamla thangwi mairum sesa senwi twiwi phai chaphaimani jagao lakh lakh taka boroni mannai haiya dana. Hinkhe uansukmang, uansukmang, uansukmang buinobo to aswk asai maya je bui chubawano ani chwrai hammano. Sabono aswk asai manai ba, asai maya. Baksa omo hai kheno langma chwng. Tini chini bukhuk Sanjana no chwng jotono hamjakmani bisingtwi chuba laikha. Phiya chini bukhuk Sanjana ni parents bo sawi mano, bono kaham treatment khai rinani thangkha hinkhe rang puisa nango. Hinkhe puisa kwrwi, rang kwrwi, aboni bagwi no borok bo khiklai tongkha nogo tubui. Abo haino hai teisa Bangalore thangkha. Chwng joto hamjakmani bisingtwi chwng khoksa khoknwi chini bukhuk Sanjana no uansugwi rwlaiwi tabuk haino hai bono twlangkha Bangalore. Hinkhe bobo se chwng hamjakmani yapharlaiya hinkhe chini bukhuk Sanjana bo nogo no kwlai kheno langma chokha. Bono khlainani mane lama kwrwi bini buma buphani. Tam khlainai ba? Na loan nanai, bahai khe loan mannai? Nini chwng Tiprasa rok loan busu mana tong? Chini aukat bo kwrwi 10 lakh 15 lakh loan nanani. Bahai khe su khamola, suwi mangala khamo. Siwi tongo, rang tong nogo pok pok khe klaijak. Tini abono chwng prarthana khaio chini bukhuk Sanjana, Kaitorni thani chwng surio, sak hamwi phai thung, susto wngwi phai thung. Tabuk o bukhukni kok, bukhuriti, only 15 bosor, class 7 o pori tong. Khe abo bahai khlai hamrinani, abono uansuk laijak borok. Hinkhe aboni bagwino chini maya gwnang, kha gwnang, jekunu politics khai tongthung bo, borokno borok koijao bini parents, kha gwnang rok kisa chubachu rinani. Kunu ekta salai phano omo hai khlai borok kaham treatment muchungwi tongo o jora borok. Hinkhe aboni bagwi chini bubagrano bo borok koikha. Nini chini neta rok, MLA, montri jotono no borok koio. Kisa borokno help khainani. Kisa help khainani. Tei kha gwnang Tiprasa rokno borok help sano, borokno chubanani bagwi. Hinkhe o jorao chubanani khe kwbangma se tongo Tripura, chwng o jora nugwi mano. Kwbangma. Jotono o condition o mang klaijak. Chubanani omo o khoroksa ya hai se. Kwbangma tongo. Hinkhe obono chwng public to rely tongo. Mantwi maya twi 5 takai 10 takai rely no tongo. Tini borok teibo koio. Chwng personally wngwi bo ang koinani muchungo. Chini borom gwnang minister, montri, MLA, abo hai khlai ang borokno bo koinani muchungo. Kisa kana bucha khai chao. Norokni le ijjot tongo, power tongo. Rang puisa ni bisingtwi chubaya phano kok ni bisingtwi kwbangma contact tongo, kok salai kwnwi mane help khlai mano, help khlai mano. Amo hai rok khai chuba kha khe belai chawana nang uansukgo ta. Belai kha khamkha ang bo nogo poila thang haphuru. Ang amsuk hinwi uansuk ya do ano je jorao saphuru, bazaro malai saphuru. Thangwi nukmani yagulo se ang belai uanakha. Ba, belai kosto wngwi tongkha na hino. Sanja wngkha hwnkhe no chirikhogo hino. Bis kajago ta dunokjago. Sanja kheno kabo chirikhogwi phatiri. Abo. Belai khairokma singsa. Hingkhe abono norok o video nai tongkhe please kisa share khainani bagwi ang koinai. Chini o bukhukno. Je kha tongnai chuba laiano. Abo hai khlai chwng phaidi bwskango tei kisa chwng himlai khe chao hinwi uansukgo ta. Tei ani video nai tongnai norok jotono hambai. Ani video nai tongnai rokni bisingo kwbangma borokno chini bukhuk Sanjana no bo chuba kha, ang chuba ya hiya. Kwbangma chuba kha na kha khlaio. Chusu chuba kha jesa khe bo. Hingkhe je mansak jora twi ta, hazar chuba kha, lakh chuba kha, abo haiya, je mansak jora twi chuba kha, ang poito khlai. Hingkhe chwng jodi chubanani kok salai khe, hingkhe norok ani je subscriber tongnai rok, ano je nai tongnai rok, norok bo bini tola tongya. Norok bo rio ang sai mano, 5 taka, 10 taka phano norok bo rinai. Hingkhe abo hai khlai no bukhukno bo chwng kisa chubai mankha hingkhe belai hamkamo hinwi ang uansugo. Hambai, malainai norok bai next video.